Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro?
¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás?
Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro,
¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro?
¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás?
Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás? Loro, ¿cómo estás, loro? ¿Cómo estás? Loro, ¿cómo estás?